Bonjour à tous, chers internautes et auditeurs de Sport FM. C'est avec plaisir que nous vous retrouvons en ce nouveau numéro de Sport et Nutrition. Aujourd'hui, nous allons nous intéresser au pancréas, comment protéger cet organe et comment il fonctionne. Mais bien avant, on va également permettre à nos amis non-voyants de pouvoir également faire des activités sportives. Mais comment pratiquer ces activités? Buffalo Lambert, qui est un spécialiste en la matière, va nous donner des pistes. Bonjour Lambert. Bonjour Roméo. J'espère que tout va bien. Je vais très très bien. Super. Ah oui, vas-y. Je voudrais profiter de l'occasion pour souhaiter bonne heureuse année ou bon anniversaire. C'est ça. C'est une nouvelle année. Voilà, à notre incontournable caméraman et l'homme à devant. Ah oui, c'est ça. Qui est tout le temps avec nous. Grâce à lui, on nous voit sur l'internet. Et S'il n'est pas là, on n'allait pas nous danse voir. qui accompagne Donc, les big up, et l'homme à devant derrière la caméra. Je te souhaite joyeux anniversaire. Voilà. Bon, tu as une surprise avec moi. C'est après. ça. Good morning, James. Good morning, Romeo. Moi aussi, je veux fêter mon anniversaire aujourd'hui. Non, c'est pas ton anniversaire aujourd'hui. Maître Aziali Ndi. Ndi Aroma. Rometo fond. Au fond, les vieux. Les vieux, donc, qui aiment le Danissa. Le coup, il y avait tout du notre Ah, mais si, mais font le. Allez, mise en onde en SPM. Moi, c'est Roméo Yeter. Chers auditeurs, installez-vous confortablement. Sport et nutrition de ce jeudi 13 octobre. C'est parti avec le premier sujet, Buffalo Lambert. Nos amis non-voyants nous ont fait appel parce que chaque temps, nous demandons à la population de faire du sport. Et ils se demandent comment eux, ils peuvent pratiquer une activité sportive. Roméo, dans un état normal, les aveugles doivent avoir leur sport. Ils sont autorisés à effectuer n'importe quelle activité sportive. Mais pour tout commencer, il faut qu'ils aillent trouver d'abord les ophtalmologues, les opticiens, ou notre spécialiste James, qui est spécialiste des yeux ici. On doit faire des analyses pour voir vous êtes quoi. Vous voyez de près, de loin, vous ne voyez pas du tout. Il y a des lunettes adaptées pour vous. On peut préparer des produits naturels pour vous que vous allez utiliser pour avoir une meilleure vue pour plus tard. Si on ne peut pas, si vous ne pouvez pas du tout voir, dans ce cas, il vous faut un assistant, un coach, un personal trainer. Quand on dit un personal trainer, ce n'est pas seulement dans le sport. Il faut un guide, il faut un assistant. C'est l'État qui doit s'occuper de toutes les personnes aveugles qui ne voient pas. Ce n'est pas forcément la famille, hein. Il faut créer une association pour ça. Ils ont le droit de vivre comme nous aussi. Ils doivent pratiquer une activité sportive. Maintenant, ça doit être des activités sportives adaptées. Il faut aller chercher des spécialistes capables, par exemple chez moi, le sport qu'on a fait hier, toi et moi, la nuit, là, ce sport-là est réservé pour les gens qui ont des problèmes de genoux. Tu vas bouger, mais sans toutefois prendre du Avoir un impact sur les genoux. C'est ça. Donc, il faut aussi adapter le sport comme ça pour les aveugles. Et sans l'assistant, sans un coach, sans un guide, le non-voyant ne peut pas faire le sport. Donc, c'est dans le malheur qu'on reconnaît les vrais amis. Ces gens-là qui ne voient pas, ils ne sont pas nés comme ça. Membres de la famille ou membres du gouvernement, il doit y avoir une association. À chaque fois, on prend ces messieurs, ces dames, on s'occupe d'eux pour aller faire le sport. Ça peut être un sport collectif, ça peut être un sport individuel, ça peut être un sport, je ne sais pas à moi. Parce que en Occident, j'ai été l'éducateur sportif de ces gens-là. C'est un sport, on peut faire la natation avec le non-voyant. On peut faire le vélo avec le non-voyant. Vous voyez le vélo là, ce n'est pas le vélo que j'ai à la maison, je prends ça pour partir. Hein. Il y a un vélo, deux, trois personnes restent dessus. Moi qui vois bien, je reste devant, je pédale le vélo. Le non-voyant qui est derrière moi, c'est moi qui guide le vélo, mais il pédale aussi en même temps. Il a les guidons, hein. Il y a des vélos spéciaux pour ça. Mais on doit avoir ces vélos-là ici pour ces gens-là de pédaler le vélo. Le non-voyant peut même aller jusqu'à pratiquer même une activité sportive comme les arts martiaux. Il suffit seulement qu'il soit bien assisté par un bon coach. Les self-défense, par exemple, le non-voyant peut faire ça. Dans le taekwondo, on dit self-défense. Je crois qu'en karaté, on dit kata, pumse. Oh, je ne sais pas. Moi, chez nous, on dit pumse. Bon, comme je fais du taekwondo. Donc, les pumse, les self-défense, les non-voyants peuvent le faire. C'est-à-dire, en cas d'agression, si tu es agressé et que la personne te touche, comment faut-il se défendre? Donc, aujourd'hui, nous avons des moyens adaptés pour les gens qui ne voient pas bien. Pratiquer un sport lorsqu'on est déficient visuel ou en situation d'handicap, c'est possible et c'est vivement conseillé, notamment parce que le sport est essentiel à la santé et qu'il contribue à améliorer l'estime de soi, la fierté d'atteindre des objectifs. Seul ou en équipe, une pratique sportive est un gage de bien-être et de santé. Elle offre de beaux moments de convivialité et de fraternité pour la personne déficiente visuelle. Elle favorise une activité sportive, elle favorise l'autonomie tout en étant un facteur d'intégration. C'est pas parce que je ne vois pas que je dois être mis hors de la société. C'est pas parce que je suis aveugle que je ne dois pas faire partie de la société. Non. Au contraire, on a fait des émissions ici pour les albinos. Les albinos. Ils m'ont beaucoup contacté. Et je n'ai pas vendu des produits en Romo. J'ai donné tout gratuitement. Beaucoup qui sont venus. Des conseils, pyramides alimentaires, des produits naturels, tout ce qu'il faut boire. J'ai tout donné jusqu'à ce que mon équipe me dise, mais on va nous faire. Mais non. Les gens ne savent pas perdre. Quand tu paies ici, là-bas, la nature te récompense. C'est la loi de la nature, il n'y a rien à faire. Mais quand tu ne sais pas perdre, devant là-bas, tu vas tout perdre. Donc, il faut... Ceux qui sont aveugles, qui ne voient pas, je peux prendre mon temps au moins 2 fois dans la semaine. Si ils se réunissent quelque part, trouver un cadre, c'est ça. Je peux aller là-bas donner cours gratuitement. Je ne demande rien à personne. Je prends mon pied, ma voiture, je vais là-bas ou mon vélo, je vais là-bas, je donne le cours gratuitement. Et puis, je reviens chez moi à la maison. On s'organise que le cadre soit idéal pour eux et puis je peux m'en occuper de ça. Si je ne le fais pas, c'est que je suis en déplacement. Là, c'est pas un souci. Mais à mon retour, je peux m'en occuper de ces gens-là facilement pour qu'ils se sentent aussi des vrais hommes dans la société. Parce qu'on ne sait jamais. Hein. Je peux sortir là-bas, Roméo, l'argent ne va pas te sauver. Hein. Si je tombe là-bas, si la voiture me ramasse, c'est soit c'est toi qui vas venir me soulever ou c'est James ou c'est caméraman ou quelqu'un d'autre. Ce n'est pas l'argent qui va venir m'apporter quoi que ce soit. C'est un mal nécessaire. Mais on a besoin d'être en groupe fraternel et tout ça pour pouvoir évoluer. Donc, il faut y penser, surtout pour les aveugles ou ceux qui n'écoutent pas. D'accord. Emile Gonzalez avec Emile Omniabe Wona, Mile Glona Mobo, Nono Kametete, et bien Nana la Messin, Ye Nyano Viko, on Bona Noa, Odo Kamenami, Be Kimil Guamono Kametete, Aleki Yoyo la Kimbo la Kametete. Ameria be izona okpena ɖe ŋuti wolena lɔ na yevo fifia ame ke kpena ɖe ŋutia tsã ŋgba le vɔ emia ɖe ke la o wa yele do dzesi be ke dzo le na anyi yele teƒe ɖeka yele kpẽ ne ke wo la te wɔ kametetea si gbe ame ke ŋɖo ame ɖe kpekpe ke la nɔ kpe ŋuti pati be nɔ zɔn le axome aɖe ŋkɛ be la te wɔ. Le axome aɖe amewo ke ŋkpɔna nua ela ɖo ne gba le xɔ ha axome ŋutɔ tsã ela te wɔ fa ne gba le ŋutɔ ma axome tsã ela te wɔ fa ela ɖo teƒe ɖe ne gba nyi 2 mètres alo 5 mètres ŋutɔ tsã mètre aɖe ko ne le. Eye kpɔn mètre. Ah ok, voilà. 5 mètres ŋutɔ tsã kpoa ame ya la sɔ kpotsi be zãna o alo ebe zãna sɔ to na eme glia ŋuti o ekpɔna nu vi ɖe o ela te nɔ aller retour le funua woyɔna nu ɖe be 10 000 pas ko la nɔ par jour parce que Romeo no na anyi ɖo teƒe ɖeka wɔm le bouger wa prostate va tena na me pancréas va ɖona organisme ŋutɔ kekeŋ ɖona problème mauvaise circulation sanguine, c'est-à-dire ehun magba nɔ circuler lãme na wo ɖo nua suna gbɔ donc Mawu nya alo nature nya keŋ gbɔ sɔ sport sɔ na mi be mianɔ zɔn zɔzɔa sport be nyi enyɔ na atike tutugba wa enyɔ na miame lãmesẽ funu mea ame ke ŋkpɔna nua ela nɔ yi anɔ va anɔ zɔn anɔ yi anɔ va anɔ zɔn ne te eŋutɔ la nɔ xlẽ le tame ne te wɔ 2 minutes, 3 minutes, 5 minutes alo pa ne le yi le gbɔ va ne yi ɖeka gbɔ va eve tɔa ela nɔ xlẽ ne wɔ 100 le journée me esɔ egbɔ ne nyi sɔ egbɔ nenea ela kpe ɖe ŋuti sugbɔ fifia ame kewo ɖo jardin ke ŋutɔ la te nɔ zɔn le jardin mea ne viawo le. Tɔgbeviawo le, mamawo le, alo ame ɖe le, alo assistant ɖe le, alo coach ɖe la kpe ŋutia, wola ɖo la ligne rouge à ne pas dépasser ɖo fi ye. Wola gba trɔ ɖo ɖo ŋkɔa ne ŋutɔ la. Ye ŋutɔ la nɔ zɔn kaka ne sɔ kpotsi va tɔ funa nya be donc je ne dois pas aller devant. Ela trɔ demi tour, atrɔ yi côté ɖetɔ avegɔa. Ne gba sɔ kpotsi va tɔ funa, ela nya be bon, fi ya ɖeke nye ɖo la yi. Ela nɔ yi la nɔ gbɔ va, anɔ afɔgbalo surtout, anɔ zɔn le jardin me nene alo ekɔa me nene kakaka alo la kplɔ ame ke me kpɔ sɔ yi plage. Mi ɖo espace le funu. Ame ke le kpɔ nu kplɔe alo eme coach assistant, ame ya ke mu le kpɔ nu wa, ela zɔn afɔgbalo, anɔ zɔn le enu ya ekɔa me. 45 minutes de marche. Ame ɖewo ŋutɔ tsã la te ƒu du ŋutɔ afa plage ahum dza va le, ŋɖekpe mu dza va le. Wola ɖo eme sécurité me espace akpoa. Ela te nɔ ƒu du blewu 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 le funu ne ŋgba dza nyo. Coach, c'est son travail, ça. Quand on dit personal entraîneur, c'est ça. Assister des gens qui ont des difficultés, c'est ça, un personal entraîneur. Un coach sportif, c'est ça. C'est pas seulement aller faire le zumba, step aérobique, gagner son argent et partir. Non, c'est pas ça, le personal entraîneur ou le coach. Le coach, c'est devenir ceux qui ont des soucis. Amokodo, je vais le dire français, Amokodo, Koué, coach, alors, là, il faut nous, le gars pour moi. Quand vous prenez la lumière pour éclairer le chemin de quelqu'un, la nature vous éclaire aussi le chemin. Ofiona mi nde tiansan wa mia megbe ɖewo mi gba wɔ nɛ. Si be azikpe ke dzi mi na chaise ya, ela te na ɖe dzi, ela wɔ ɖe be anɔ tite. Très bien. Anɔ nanyi. Oui. Anɔ tite. Oui. Anɔ nanyi. Azikpe ke le chaise ke dzi ame ke mu kpɔ na nu ya ŋutɔ tsã lea, ela te si be miame chaise yawo dzi ke mi lea, ela na anyi ɖo azikpe wa dzi. Ne si tea, ela trɔ na manɔ tsikpo, ela si te atrɔ nɔ gbɔ va, asi te atrɔ nɔ gbɔ va. Azikpea ŋutɔ ke le fia ne nyamu lea, ma te wɔ exercice qui 200 fa. Ame ke ŋkpɔ na nu wa, ma sɔ chaise. Ma nɔ exercice ne kaka pendant une heure de temps non stop. Ŋutɔ va gblɔ be o azikpe gbalɔe sɔ le sport nenea. O la te wɔ abdo, o la te wɔ musculation, o la te wɔ ŋɖe kpekpe ku do chaise a. Voa comme ame am le kpɔ nu wa, il faut toujours ame ɖe ke le kpɔ nua la assister. C'est ça. Fi ke kpo problème akpata lea. Eye wa, voa ame ko souvent ame ko ŋkpɔ na nua, o développer dans sixième sens ŋutɔ lo. Sɔwu miawo lo. Donc nenema mia fifia ne kpɔ chaise a, il suffit be miafiɔe ɖeke be la nɔ wɔ exercice ɖo kaka negbe va ame ŋutɔ vɔ kpoa, ye ŋutɔ ɖeka la te nɔ exercice fa, ŋgba besoin forcément coach be woanɔ kpe ɖe ŋuti o. Ela wɔ abdo, ela wɔ cardio, ela wɔ ŋɖe kpekpe kudo chaise gbalo ke dzi be lea. J'espère que nos amis qui ont un handicap visuel nous ont suivis et ils vont mettre en pratique les conseils de Buffalo Lambert. Si nous sommes des parents, nous pouvons aider également nos proches à se sortir de cette situation. Ils ont besoin également de se sentir à l'aise, quoi, comme nous, d'être parmi nous, de faire des activités sportives. Ça, c'est très important pour leur santé, surtout mentale. Aujourd'hui, Buffalo Lambert, on va parler du pancréas. À quoi il sert concrètement? Bon, j'ai un message d'emblée aux diabétiques. Diabétiques ou personnes qui ont 90% de chances d'avoir diabète type 2. Le mauvais fonctionnement du pancréas est la cause principale du diabète type 2. Donc, aux diabétiques, soignez d'abord votre pancréas de façon naturelle et après, votre diabète et vous sortirez victorieux au lieu de prendre vos médicaments à vie. Notre pancréas, je vais être très simple. Le pancréas est un organe plat situé dans l'abdomen, derrière l'estomac. Il est positionné dans une anse formée. Maintenant, notre pancréas joue un rôle. C'est comme le foie. Qui est le docteur. Et lui seul, il a plus de 200 fonctions. Notre pancréas, ceux qui, je vais en arriver tout à l'heure. Quand quelqu'un est là, tout le temps, elle a nos goli, elle a nos roté. Apo, muni foie forcément, elle a dans le, apo pancréas, onuna hasubo, apo pancréas, non. Il faut, le pancréas, ça se régénère. Aujourd'hui, on a plusieurs façons, moyens de régénérer le pancréas sans toutefois prendre des médicaments. Notre pancréas, il n'aime pas aussi des médicaments directs sur lui quand on n'a pas mangé quelque chose. C'est comme le foie. Il y a un de mes professeurs qui avait dit, il a fait une conférence en Occident, précisément en Belgique, en disant, arrêtez de prendre vos histoires de paracétamol et tout ça chaque matin. Quand vous n'avez pas encore À jeun. À jeun, hein, quand vous n'avez pas mangé. Donc, ou bien arrêtez de boire l'alcool quand vous n'avez pas encore mangé parce que c'est très dangereux pour votre foie. Pancréas aussi, c'est pareil. Donc, aujourd'hui, je pense que tous ceux qui nous écoutent doivent faire attention. Il faut s'occuper de son pancréas. Ça, c'est très important. Nous avons des produits naturels à notre disposition aujourd'hui pour pouvoir s'occuper de notre pancréas. En cas de dysfonctionnement de notre glande, divers troubles de santé, c'est-à-dire quand vous avez le problème de pancréas, il y a des symptômes qui c'est-à-dire si Il vous y a ne des faites- signes, hein. Oui, il y a des signes. Si vous ne faites pas attention, vous allez croire que c'est la fatigue. Ola nanya, ola no bai, ola no baye. On a hako. Ano hako. Ola xɔse enu tsi kɔ na ye. Awo apo pancréas là aussi non bere. Je ne vais pas bien. Ça, c'est un. Et deuxièmement, vous êtes là, vous avez tendance à dormir, c'est-à-dire juste après avoir mangé. Votre pancréas est en train de vous dire que je ne vais pas bien. Il faut écouter Son corps. Son corps. Vous roulez en voiture et puis subitement, c'est comme si une seconde, on va dire comme ça, hein, vous perdez un peu votre équilibre L'attention. et vous revenez. Mais votre pancréas vous envoie un signal. Je ne vais pas bien, occupe-toi de moi. Ou bien, vous marchez et vous sentez que d'autres marchent avec des techniques. C'est-à-dire, il ne faut pas que les gens sentent que j'ai des malaises. Mais votre pancréas, ça va toucher même les nerfs. Votre pancréas vous envoie des signaux que je ne vais pas bien, occupez-vous de moi. Donc, si vous ne écoutez pas votre corps, tant pis pour vous. Hein. Je ne suis pas seul. J'ai Maître des vétérans Aziale. devant moi. Pancréas kwenye mnyale oyona le egbemolo. Pancréas. Auditeur, on est là, mieux. Aha, JP, minya agore. Oh. Kome bare. Aha. Ah, on a eu un ami, le vitre à mango de Voilà. Moufounda. Hein, donc, on a eu Komede. Komede. Komede, voilà. Ah. Evo. Amegaho la siwa, nunyare benyi. Eh, yo, amegaho de ngala gudu mera, oh. Togui nu le do. Togui nu le do lo. Eh bien, maître. Komede, Komede, oyona mi fi je. Be Komede. Ka ne ame ko wuna la, no wuna. Ola kpɔ be enɔna dɔgbo gã ke woyɔna be papanua, enɔna ebe akpa ɖeka eŋuti be nɔna. Akpe keke. Eye míabe dɔwɔnawo wole si be machine ene. Donc ne machine ne mi ko la kpe ɖe eŋuti be awɔ dɔa, ne meli oa, mate awɔ dɔ. Eye míaƒe tɔ le gblɔ fia be nu ko la na eye míanya be nu ya leke mele nyo na míabe lãme nu ya oa, ye ma tsɔ le mía fiam ma. Nuwo keke ƒioa, etso míabe nu yiwo ke míaɖu, nu yiwo ke míano, nu yiwo ke míazã. Agbetɔ be tsilele kura tsã nana ke nuwo keke la te agbɔ agbeliviwo ɖe ŋuti o. Wòle fi ke mele le tsi dzro, mele ɖu nu tsã nyuie ɖo. Mele kpɔ nu yayawo gbɔ, ayimlɔƒowo tsã le nu ya. Ye tsã ɖena fu ne míabe nu yiwo ke ate ado ŋusẽ míabe xɔme ɖe ma, be ne wòazã ebe ŋusẽ ɖe mía ŋuti. Machine ya ele dzo ɖona ŋku nu dzi ne mi be nu ya mele wɔ yi nyuie ɖo. Ele si be aleke wo ŋutɔ le ana ye ko adɔ la nɔ wu. C'est ça. Le ave dzi nuɖuɖu nene. Donc ane ŋɖe le gblɔ nɔ be yi tsa adɔ le wu ya ɖe. Nu ka ta mate dzi nuɖuɖu nɛ o? Le dzi nuɖuɖu nɛ. Mi gblɔna koko ɖe akplɔ ya ŋuti be ne ta le ɖu wa ŋgba tsi te ko le tsɔ ta ɖu ame tike ko ano. Bia ɖokuiwò se bena ɖe nu kae na eta le yi ɖu me? Ye nye nu vevitɔ yi ke hiã ne míagbɔ amegbetɔ be míawɔ. Kpɔ ɖe me. Míaƒe tɔ gblɔ fia be ne le yina, bɔ si be ɖe be ayi bu ɖe ko vi ɖe nea, le akpɔ gbɔ be ƒome ɖe wa, ƒome ɖe, ele gblɔ nɔ be nu ya leke mele va ne yi nyuie ɖo. Nu gbãtɔ yi ke le awɔe nye be le ɖo aƒo du akpɔ ame yi ke mɔ ŋudze ne ƒe nua ŋuti. Nu ya leke ko le wɔ me ya ɖe, nke ya te zã o. Ele ɖo ala te vi ati gbɔlo le ano koa, ala te ɖɔe ɖo nɔ. Vɔ ɖe fi ke me ve nya le be nu ma ke le wɔ yi wɔ ma, nu ya leke ya zã yɔ ɖe. Le ve tsɔ nu bubu ɖo ɖa gbɔ ɖe, nke le gba hiã ne ɖokuiwò. Le gba tsɔ dɔléle ne ɖokuiwò. Ta nu gbogbotɔ yi ke míawɔe nye be míaɖo to míabe ŋutilã. Mi wɔ ale gblɔm ke be tsã kɔdzi meli o ɖe. Kɔdzi meli o. Aƒeme kɔdzi yiwo koe li. Egbe, atiwo be ke, wobe amakpa, Wobe tsro, wobe kutsetse. Meɖona ŋkui be ati ɖe etsena si be aleke ko nu ya babati ye tsena nene. Vɔ yebe fleur nɔna dzẽ. Ne mele yi gaze yɔ ne le ɖu yibe ku ɖeka pɛa, ho, ne menya wɔwɔa, le agbagba yi kɔndzi ɖe ŋuti. Atikutsetse ma lo, ne mele yi gaze wa. Donc axome ɖe ma tsã, eyi be nye be le agbetɔ ŋuti koe Mawu ŋutɔe wɔe da ɖea, Mawu atsɔ atike ɖe da ɖe be menye be kɔdzi kokokoko ye wola yi. Kɔdzi kokoko wola yi keŋ gbɔ ye akpɔ nenem ƒe dɔlélea gbɔ. Ena ye Mawu wɔ nenem ƒe nuwo keƒe da ɖe ne mí. Ekpɔ ɖa vivia. Ta ne míɖo to míabe ŋutilã kple míabe lãme ŋuyamewoa, nu yiwo keke la ɖe fu ne mí ɖe gbɔgbɔ me kple ŋutilã me sia kple míabe nukpɔkpɔwoa, míate ɖɔe ɖo ɖe mía ɖokuiwo me. Ƒome ɖe ma ne le ɖe fu nɔ woa, ela na be nukpɔkpɔ tsã la te ɖe fu nɔ faa. Ɖoa ne fi ke gazewo le va ye mete kpɔ yebe tɔtrɔ le yi oa, ela te ɖe fu nɔ ɖe míabe nukpɔkpɔ. Ela te zɔ ŋuti o, aɖu be dɔ tsã la te aɖe fu nɔ faa. Parce que ne ɖeka gbe nɔ te kɔa, ele si aleke míabe fua la nɔ te dɔwɔwɔ nene. Ena ɖe kɔndzia, woma vidzilawo le. Ame yiwo kpɔna abitɔ gbɔ tsã, woatsã wole. Ame yiwo kpɔna kpetɔ gbɔ tsã, woatsã wole. Vɔ ɖe fi ke le be manke kpetɔ ɖeka lea, le anya be yedza ayiba abitɔ tsã le eɖo problème le gama. C'est-à-dire enuwo keke ƒiwo hiã ne bese ɖo me nya leke magblɔ game quoi. Nuwo be dedienɔnɔ. C'est-à-dire ahɛn nu ɖe kpekpe hiã ne yebe dedienɔnɔ. Eye ame nu sia nu ehiã ne nɔvia. Ele si be womegblɔ kafla mía nɔvi wɔametɔwo. Ame aɖewo womedzi wo nenema o lo. Wova anyigba ya dzi. Wole wɔ dɔ tsã nyuie ɖe. Wole yi nɔnɔ ale ko woate yi ɖo ko wole yi ɖe nɔnɔmetia nu. Ame aɖewo va kpɔ afɔkudzedze eye bava zu ŋku agbanɔ. Ame aɖewo wo nɔvi koe da nu bava ƒo ŋku nɔ wozu ŋku agbanɔ. Etsi ɖe koe ge ɖe ŋku dzi na ame ɖewo. Meɖo ŋku mía nɔvi ɖeka be aɖiba be tsi ye koe ge ɖe ŋku dzi nɛa eye womete kpɔ gbɔ nɛ kaba oa, ŋkuvia gblẽ kple gba. Vɔ womedzi nenema o. Mema nye ele yi suku elabena nɔ xɔa de tsaƒe nua dzɔ ɖe edzi. Vɔ ekpɔtɔ yi sukua kple ŋku ma nana kakakaka egbe vivia ele yevuwo be dume ɖaa. Nye menya leke gbalẽ ne le gama vɔ ŋkua ɖeka megba le esi o. Amewoa vivia ne etsa le ɖo ŋkui be yekpɔ nu kpɔ tsaƒe va zɔ alea gbea eye be hiã kpeɖeŋutɔ amewo mete va le kpe ɖe ŋuti ɖe nukpɔkpɔ me ɖe leke ame la zɔa. Ta ehiã be ne míabe ƒome ɖe ma va le veve sem ma, ela na be enu ya enu kpɔtɔ yiwo ke le lãme ate wɔ dɔ akpe ɖe míaƒe mía ŋutia woatsã wola se veve parce que wo ŋutɔ wonana kpɔɖeŋu woa nɔnɔewo. Wonana kpɔɖeŋu woa nɔnɔewo. Zibe aleke ne kabilatɔ le mía ke woyɔnɛ ɖe ʋegbe mu. Ne kabilatɔ tsɔ amia, etsɔ mana ɖe fi ko amiwo la te ato tsaƒe awɔ dɔ. Agblɔ ko esi be dzi nene ma. Edzi. Donc ne fi ke ƒome ɖe ma tsã gbava la wɔ dɔ wa, edzi tsa dza nɔ se veve. Parce que dza tu mɔ ɖe le gama. Miabe pancréas tsã, pancréas ho nu ya, efua tsã, agoa tsã, yi tsã ela tu mɔ ɖe le gama. Ta ƒome ɖe ma ya ke gblɔm míaƒe tɔ le vivia, ehiã be míɖo awɔ ŋka, míɖo anɔ ŋudzɔ ɖe mía ɖokui me be ne nu ya leke le vava ma, mí ma tsɔe be agoe o. Ne ya leke va, míanya nyuie ɖe be eye nye eyae. Nu yi míatsɔ nɛ zi ɖeka eye tsã la, eye tsã la kpɔ akpɔ ŋusẽ, ana ŋusẽ yebe lĩviwo woate wɔ dɔ ku ɖe míabe lãmesẽ ŋutia. Míɖo atsɔe ɖe vɔ vevitɔe nye be míadzi ame ke mɔ ŋudze neneƒe nua ŋuti be mɔ. Nu ya leke koe le megba ɖe, leke mawɔe ɖo? Gbãtɔe ma. Míabe kametetewo tsã ne kametete mele nɔ nɔnɔme tim na woa, nuwo ke ƒi gblɔm mílea, ɖeke ŋutɔ tsã mawɔ dɔ o. Parce que kametetea nye nu gbãtɔe ke nana nuɖuɖu míabe lãmesẽwo gbã. Tsaƒe nu yiwo machine yiwo le míabe lãmea, ne wola te wɔ dɔa, etsona míabe kametetewo gbɔ. Ye na xexea ŋutɔ de ɖe be ne le fɔa, zɔ azɔli. Zɔ azɔli tsa eŋu meli o, naneke meli o. Azɔlia koe. Vɔ mi meléna dɔ sia leke mi le dɔ lém egbea o ɖe. Egbe vivia, mi gbe be mi ma zɔ o. Mígbe be míma azã míabe nu yi ke xexea ŋutɔ na mí ne míatsɔ da dɔ ɖe mía ɖokuiwo ŋutia, mígbe. Ne mífɔ ŋdi via, mímaɖu nuɖeke o. Míbe míwɔ pitɛse, aku soɖabi, ano, naneke maɖumaɖu. Ne mífɔ ŋdi via, míbe etakoe le ɖuya, mílé paracetamol ame ene, ame atɔ̃, via asa kɔ ɖe eme. Ke ŋgbe atike mo tsɔ la vɛ wɔ yibe dɔa, wotsɔ ɖo la kpɔ nu yi ame ɖe livi yiwo ke le lãmea gbɔ. Tsaƒu atsɔ wɔ yibe dɔe. Ne mevɛ kpɔe oa, fiya le dawo ɖoa, wo nɔ te ɖe gama dzaa. Egba vɛ tsɔ nuka vɛ nɔ, egba tsɔ dɔ bubu gbase de asi nɔ. Menye ɖeke le akplɔa ŋuti o. Míayi viɖe míava. Nye de akpe na maître Aziane. Mi la do dzesi be ke maître ɖe ƒoƒoa ɖoɖo va zi vi ɖe si gba ɖe ƒoƒoa ame etɔ̃ ame ene ɖe. Egɔme be amegã ɖe ɖo mía me. Mi nɔ teƒea eye mi va zẽ mi. Oh, míabe encyclopédie Keku Damawo zã. Romeo. Woe zɔ̃ ɛ. Yora. Kpalimetɔ ɖe. Kpalimetɔ fɔ. Fɔ nam nyuie ɖea. Fɔ ke ɖe. Do gbe ɖo ɖa mi. Mi xɔ gbe na wo loo. Edzɔ dzi na yewo le se miabe ŋkɔ lo. Fili kpekpe ke lea. Mu hu ne ame sia ame sena. Yewa. Ezɔ, ezɔ. Ok, James, ayi dzi na mi comme kuku tsã va kpoa miama ŋlɛ si gbea miado na mi. Enyo. Eye mi le enumekukua wɔ ma. Aku be leke akpɔ woƒe aleke woyɔ ma xɔme. Xɔme ɖe. Xɔmego, xɔme ɖe. Xɔme ɖe le se ago nene. Xɔme ɖea gbɔa, wozã nyati ame eve ɖe. Gbã be kplɔ nuɖuɖu nyuie ɖo. Evelia gblɔ be nɔ agbe nyui eye ade dzi o. Nu ame eve ma dzi wotu azɔli kɔ la azɔ keŋ gbɔe xɔme ɖea la wɔ dɔ na wò nyuie ɖe le. Kplɔ nuɖuɖu nyuie ɖo. Eye nazã Nɔ agbe nyui. Agbe nyui. Ke ade dzi o. Ke ade dzi o. Voilà. Ok. Enuma xɔme nyoa, bon, Xɔme ɖe. xɔme nyoa ma nɔ yɔ pancréas keŋ gbɔ, ne ba te tso na vi ɖe. Pancréas kudo enuma fua etɔgavi nɔ ɖeviwo nyi. Ne ame ɖe meli oa, ame ma tsã mete wɔna dɔ. Ene lé ŋku ɖe ebe nuwo me tsã la, enu yiwo ke le azã akɔ kpe ɖe pancréas ŋutia, ye ke wogbatsɔ kpena ɖe fua tsã ŋuti gbogbotɔ. Bon, edɔ ke ye pancréas tsã wɔna edɔ gã ye. Elabe eye manɔme ya la, kafla nye menya ne wò ŋutɔ tsã le ati aɖiɖɔɖɔ go. Le mɔ ya nu be ye produit na nu ke ko me sia me wotsɔ tsɔ ŋkɔ na atike ko woyɔna insuline ke insuline ko woyɔna ye produit ne. Fifia ne agoa tsã me supporter pancréas wa, etsã meta produit ke insuline na o. Bɔa enzyme bugba le ke ye enua tsã gba produit na pancréas ba produit na ke nana bena nuɖuɖu ate digérer. Ke ŋgbɔ be produit na insuline na eva kpɔna aleke akɔ suklua ŋutɔ ma ɖo ʋume na bɔ ela trɔ tsɔ wò nubu ke la ɖo ʋume na ba zɔ. Oka eye megblɔ tɔnya tsugba gblɔ be nka enu vevi ame eve wogblɔ da ɖe. Tɔwɔ be na ame ɖe dɔa lém fia la, aƒetɔ nye do nyama ɖe tsã xoxo be ma diabète type 2. Type 2 ya enye problème très sérieux. Parce que 1, type 1 ya efia bena ele produit enua insuline avoa enua ŋka o, organisme mle zẽ. Fifia type 2 ya mle produit insuline ŋutɔ tsã kura o. Ke ŋgbɔ type 3 evana souvent ne gake me nyɔnuwo le efɔ fu lo wobe hormonewo va sugbɔ eva na bena va peser ɖe enua pancréas dzi. Donc nu ke mi le gblɔ le fie fia agbe ƒe dzɔƒe va kpa ɖeka koŋ be nya gblɔ mi le. Vɔa ne lé ŋku ɖe ŋu ame sia ame fua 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 be nya ko gblɔna. Ne gba nye pancréas gba le ƒo do na tsã ebe fua. Mais ça zã le gblɔ xoxo be donc ehiã be le ame nya nuku ɖe nuawo gbɔ. Nu yi wɔ ma ena be souvent kafla le aƒetɔ nyewo gbɔ alo ame yiwo gbɔ me lea, ame ɖeke madze dɔ fia kɔa ava kɔa alo be nu yi wɔm kɔa abe fua le ƒo do na, pancréas le ƒo do na kɔa evɔ woana atike ao. Woɖo wo gbe ɖe kɔdzi. Vɛ wɔ dodokpɔ. Nakpɔ ɖa bena ɖi enua ka ye le nu ƒo do nɔ. Gama mea ema be atike woatsɔ nɔ. Mínya nyuie be tɔgavitɔ ɖevi ye pancréas kudo foie nyo vɔa ne le tsɔ pancréas be atike va yi le na foie ko le gblẽ. Ne le tsɔ foie be pancréas be atike va le na pancréas koa le gblẽ. Elabe ɖe sia ɖe zɔna wole du vɔa wozɔna mɔ vovovo ɖewo dzi. Ne ma yi ɖe mía nɔvi Anglisiɔ gbɔ yi ɖe gblɔ sia mía ame doa. Alo míadzo sɔ mɔnukpɔkpɔa na. Ok. Voilà, maître Azare. Maître Keku. Maître Azare, etsa do na anglais wa. Anglais nya sena. Afi ɖa gbe be do na. Ok. Ke mía yi dzi le nu kpɔtɔe. Monsieur Keku. Good morning to everyone. Good morning. Morning. Happy birthday to my brother. Yeah. Yes. It's a pleasure to be here. It's a big pleasure to be in the studio today with everybody. We talk over the phone, but it's a better feeling to see each other and feel each other's energy. Today, we're talking about the pancreas. The pancreas has two roles. The endocrine function and the exocrine function. Dɔ ame eve be wɔna. Eyɔna ɖe be exocrine, etsã wɔna nubu. Eyɔna ɖe be endocrine, etsã wɔna nubu. Va endocrine be dɔa ye kpo mi nya souvent. Ne mu yi sukulu, mu va yi kple sigbe ɖeke mi na ye ɖo fi ye. Ame sia ame va yi wɔ recherche yi sukulu kple wa. Ame sugbɔa internet dzi be dɔkitawoa insuline tɔ kpo nya. Sinon, pancreas sigbe ɖeke James gblɔa. The pancreas work together with the liver. Le pancréas travaille ensemble avec le foie. Le foie. The exocrine function of the pancreas is to produce an enzyme. Enzyme. It produces an enzyme that goes together with the liver enzyme, which is the bile, to go to a canal that goes into our stomach. That's where it go digest. It digests the food, but it doesn't digest the food like we hear it. It digests the sugar in the food. It reduces the grease in your stomach. Ça veut dire quoi? Quand ces enzymes-là sont produits par le pancréas, le foie produit du bile. Les deux là se rencontrent au niveau de l'estomac par une chaîne. Et c'est ça qui réduit la graisse et qui digère, je vais dire, le sucre, pour que ça n'augmente pas dans le sang. Donc, le deuxième rôle du pancréas, on appelle ça endocrine. Endocrine function of the pancreas is what? The regulation of the insulin to go in the blood. The same system, the same function produces a different enzyme that take care of the insulin not to go directly in the blood and not to be over. Now, the pancreas, I heard my brother say it before on my way coming. The pancreas can regenerate itself. Le pancréas Peut se peut régénérer. se régénérer. But how? It's not when you're drinking an alcohol, when you're smoking cigarette, when you eat chichinga on the road. No, that's not the way. The way of the pancreas to regenerate itself is to do Why we always talk about here. Now, the pancreas it need the help of the liver. The liver need the help of the pancreas too. It goes back and forth. Both works together. The pancreas can be sick, can be overweight, can get bigger, it can be destroyed from inflammation. When the pancreas has an inflammation, what it does, it attacks itself. Because the cells in that pancreas are not receiving the proper food to do the proper work. So it see itself like an invader, and it will go attack itself, and that's what caused the inflammation, caused that, and it can go all the way to pancreatic cancer. And that organ is not easy to be cut. Yes, it has the head and the tail. The head is the most important part that where the enzymes go through. The tail can be cut, but if you take care of it, it can grow back. That's how it works. Can you live without a pancreas? No. Some people can say yes, but you won't last. It could be probably a few weeks and you'll be gone. You can live with one kidney, but it's difficult. Every organ in our body has a purpose. Tout organe dans notre corps a son rôle. Tout se complète. Donc, today is four of us. We're going to share. Voilà. Merci beaucoup à Kikou Damaouzan. Alors, Buffalo, pour poursuivre, nous allons rassembler tout ça en même temps. Les aliments qui ne sont pas bons pour le fonctionnement, le bon fonctionnement du pancréas et comment aider le pancréas à remplir ses fonctions et aussi quand faut-il boire le jus de légumes? Bon, je reprends la dernière question. D'accord. Il faut boire le jus de légumes après-midi, jamais le matin. Ok. Mais il ne faut pas confondre le jus de fruits et le jus de légumes. Non, voilà. C'est deux choses différentes. Il ne faut pas confondre le jus de légumes et le jus des fruits. Moi, je dis souvent, il ne faut pas faire un mélange. Salade de fruits. Salade de jus. Salade... non, salade de fruits. Hein. Salade de fruits. Les légumes, les jus de légumes doivent être consommés après-midi, au moment du repas ou même carrément après le repas. Par contre, le jus de fruits doit être consommé le matin à jeun. Et si possible, comme l'encyclopédie qui est à côté de moi, quand il consomme ça, il attend 15 voire 30 minutes avant de manger. Ça, c'est l'idéal. Mais la discipline, là, ce n'est pas à la portée de tout le monde. Sauf nous, les extraterrestres. C'est ça. Donc, et les mini-extraterrestres. Oui, parce que ce que je mange le matin, toi-même, tu vois ça. Les autres ne vont pas manger, ils vont dire, mais attends, Lambert, tu me fatigues avec ta nourriture. Donc, je vais répondre à ça maintenant. Celui qui veut que son pancréas fonctionne bien, Roméo, la solution est simple, mais pas facile. Il faut se comporter bien au niveau d'alimentation. Maintenant, les pires aliments pour les pancréas, je vais les citer rapidement. Bon, Roméo, là, tu m'envoies franchir la ligne rouge, fissé par mes professeurs, mais je vais le faire. Hein. Banane plantain qui vient du Ghana. Je n'ai rien contre les Ghanéens. Mais on est là pour dire la vérité, hein, Roméo. Moi, je ne fais pas la langue de bois. Banane plantain que je vois au marché, là, tout le temps, là. Je ne dis pas les bananes plantains organiques. Bananes plantains qui viennent du Ghana. C'est gros comme ça. Ça, c'est dangereux pour notre pancréas. Ça, c'est un. L'avocat modifié, greffé, celui du Canada au Brésil. Je suis désolé. Vous qui aimez aller chez les Blancs souvent, là. Un fait, je suis arrivé... Hein. L'avocat qui est là-bas, il ne faut pas consommer ça parce que ce n'est pas bon pour votre pancréas. Goyave greffée du Bénin. Je suis désolé, je n'ai rien contre mes amis béninois. J'ai même mon cabinet là-bas. Mais le goyave qui est là-bas, greffé, ce n'est pas bon pour notre pancréas. L'orange modifié, l'orange greffé, l'orange sanguine, l'orange. Vous avez des termes scientifiques là, avec les gros mots. Ce n'est pas bon pour le foie, notre pancréas. Donc il faut éviter. Consommer l'orange naturel que nos vieux consommaient avant, c'est quoi le problème? On va dire qu'il y a les toute orange qu'on a mis avec des produits chimiques ou greffés, ce n'est pas bon, c'est très dangereux pour notre pancréas. Les sucreries et les confiseries, bonbons, gâteaux, biscuits, viennoiseries, pain, brioche, hein, toute la nourriture organique industrialisée, c'est très dangereux pour notre pancréas. Les sodas et boissons sucrées. Fanta, je vais les citer, hein, je m'en fous. Fanta, Coca, Sprite, Champagne, toutes vos histoires de boissons, soit civilisées, boissons civilisées, là, que vous êtes civilisés, c'est ça qu'il faut boire. Notre champagne qui coûte cher, Roméo, je suis désolé, ce n'est pas la boisson qu'il faut boire. Ce n'est pas bon pour notre pancréas. La boisson qui est bon pour notre pancréas, c'est le vin de palme sucré que ton grand-père boit au village. C'est ça qu'il faut boire. Il faut dire la vérité, disons-nous la vérité. L'alcool, surtout, ceux qui boivent l'alcool souvent là, quand vous allez dans les fêtes, on fait quelque chose, on appelle ça cocktail. Cocktail de quoi, je ne sais pas quoi. Ça, c'est très dangereux pour le foie. C'est AB+, type africain qui boit ça, il rentre à la maison, directement il mange quelque chose. Le lendemain, il va se retrouver à l'hôpital. Je continue la liste. Abus des médicaments. Hein, c'est-à-dire pharmaceutique, que ce soit pharmaceutique, que ce soit dans la. Ce n'est pas bon pour notre pancréas. Ah, si vous êtes quelqu'un qui aime manger tout le temps, ça aussi, ce n'est pas bon pour notre pancréas. Suralimentation. Voilà le terme même. Et il ne faut pas manger tout le temps. Hein. C'est pas bon, Romo. Je vais vous surprendre. Ceux qui vivent le plus longtemps possible, c'est eux qui ont un repas par jour. Je suis désolé. Hein. Ils ne mangent pas beaucoup. Ils ne mangent pas beaucoup. Il faut avoir un repas par jour consistant. Une fois, lourd. Le matin, vous prenez le jus, comme mon grand frère fait là, le jus de fruits. Hein? Quand je lui ai donné le nom encyclopédie, là, c'est pas pour ses beaux yeux. Hein. J'ai vu comment il se comporte au niveau d'alimentation. Et puis, il vient de très loin. On connaît son histoire. Donc, il faut prendre le jus de. Il y en a qui me disent, mais Lambert, moi, je suis maçon. Tu me dis de manger les fruits pour aller au chantier. Si vous êtes maçon, il faut manger l'haricot noir le matin avec les fruits là, et puis vous partez au travail. À midi, vous mangez. Il faut manger comme un roi le matin, manger comme prince à midi, manger comme un esclave le soir. Donc, la suralimentation, c'est dangereux. Le sucre, c'est pas bon pour notre pancréas. Donc, il faut faire attention à ça. Vous qui donnez les boissons sucrées à vos enfants, vous n'aimez pas vos enfants, sinon vous n'allez pas donner ça. Les produits laitiers, le lait. Moi, je dis l'homme ne boit pas le lait. C'est pas moi qui dis ça. Des études scientifiques disent qu'il faut éviter de boire le lait. C'est très dangereux pour notre foie. Maintenant, je reviens sur un autre produit, le pain blanc. C'est pas du tout bon. Ça commis. Je suis désolé pour ceux qui font le business. Romo, moi, je ne fais pas business ici. C'est la santé des humains qui m'intéresse ici. Le pain n'est pas bon pour notre pancréas. Les hommes de Dieu qui mangent, les docteurs que je vois là, qui mangent le lait, le pain. Toi, tu es docteur, tu manges le pain, le lait. Tu viens d'où? Il faut aller à l'hôpital, à l'école. Il faut rentrer à l'école. Donc ça, c'est dangereux pour notre foie. Je vais déconseiller toute nourriture fractionnée. C'est dangereux pour notre foie. Pour terminer, ceux qui vendent le fruit ne vont pas m'aimer. Hein. Romo, je dis, je franchis la ligne rouge. Les mangues greffées, c'est pas bon pour notre pancréas. Vous qui partez là-bas, je vais pas donner le nom du marché. Vous, pour ne pas faire la mauvaise publicité. La mangue qu'il faut consommer, c'est la mangue ordinaire. Les Blancs, ils appellent ça la mangue des singes. Allez vous faire voir ailleurs, c'est pas la mangue des singes. C'est la mangue ordinaire de l'Afrique. C'est la mangue là qu'il faut consommer. Ce n'est pas la mangue greffée qu'il faut consommer. La mangue greffée n'est pas bon pour notre pancréas. Mais tout aliment greffé est dangereux pour notre pancréas. Romo, je m'arrête là. Ah oui, le temps aussi est parti. Hein? D'accord, on va aller vite. Kekou, tu continues en Mina. Voilà, so des cas virus, so cha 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 cha. La mia chan jole jole nyagbo. Eh, nous venons gblɔ nu kewo mu nyɔ ne nu kewo mu nyɔ ne míabe santé wa ne pancréas ba te wɔ dɔ nyuie ɖe ne ma gblɔ nu kewo mi la wɔa ye míabe pancréas la te nɔ ebe gbe dzi nye ama na nuvi ɖewo kpo. Wogblɔna be o la le bi gblɔna préparer. Adam. Adam. Amu da ɖo Ah, a dzra ɖo. préparer journée a. Ah, ok, adzra Adzra- keke. la dzra. Adzra tsɔme ɖo. Adzra nkekea ŋutɔ Le ko tsã. la dzra nkeke wa ɖoa. Ndeke me be tɔ ne dzi. Nu wòle afɔ kpa, wòle sɔ kɔgati kpa, aklɔ nu me, aɖu le he pépépé, ee asɔ ee le mi yɔ ne ma nu manyamanyawo kpa, adzra ɖo tsɛtsɛtsɛ ato adɔmewa ɖe, adɔmewa ɖe, wòle aklɔe tutu gbã si gbe le ko klɔ nu me nene, esi nɔvi nye va gbɔnye zeve ɖe, edzi le da apa, mbe c'est une habitude. O la trɔ dzi ɖe ko, o la trɔ kpla ɖe ko. Egblɔ fifi be qui connaît mon histoire? Oui, mi la va wɔ émission sur histoire nye ke be le gblɔ ŋuti le fie. E, mi xɔna ame buwo va gblɔna nyawo, mía ŋutɔ ele mía ŋutɔ mía si. Ne o fɔn deke mea ɖe, nu si, eau tiède, ku citron, anɛ 30 45 minutes, anu jus de fruits ou bien ne ma te nu jus de fruits o, ane machine am le o la te sɔ wɔ alo ma te atu ato enua ou bien aɖu aɖuba, ebɔbɔna dɔme na me, aɖu akɔɖu, ebɔbɔna dɔme na me. O la gba va ɖu fruit kpo la no ɖu kaka midi me aɖu nu kpɛkpɛ si gbe leke nɔvi agblɔ nene. Enu kpɛkpɛa, on ɖuna za, no ɖu mɔlu amewo, no ɖu mɔlu agba ɖeka, nya sukle ne ko le ɖua. Sukle kpe 27. Yo ɖu mɔlu agba ɖeka. Ŋgbedzi be nyi nye be mɔlu yɔ kpɔe vɔ. C'est encore E plus doublé grave. ne. Mathématicien de 27 avec la wɔ de. Donc, ah, et mi la le bene mia ɖokoe, et mia dzagba, miabe environnement tsã le très pollué. Sukle rapide wɔn mi la ɖiɖi ou bien mi la tati ŋutɔ tsã, o la zã miel, ba miel tsã fia, wosɔ nubuwo sɔ le wɔe. Date le funu, mi la zã date ne miabe lãme ba te nɔ nyuie ɖe. Fruits, légumes, grains et how do you say nut in French? Ɛyin grɛ. Noix. Noix, Noix, eh. voilà, des noisettes. Enuwo nyi nuɖuɖu et le mi yɔ ne ma epo, eli, nyanye mu ɖuna bli he o. Parce que bli hea, le mi yɔ ne OGM alo Ah. OGM ye nyamgblẽ ɖo anye mu ɖunɔ. Nya ke be nya, nwɔ be étude. Ebli he, Wa keku mu le gblɔ ebli ke ebli Ah, he ke ok, mía tɔgbo ɖuna le aƒea mu nyi wɔn le gblɔ lo Oh, ne mi ebli le gblɔ- OGM. Ebli OGM ye le gblɔ OGM. Eye ɖeɖe kpoe bɔe. Nyanye ŋgba te ƒle nu le asime o ɖe. Ne wo yi asime fifia, nu ko sɔ, wo kpa nua kekeŋ ɖo dzime. Wole wu atike ɖe nuɖuɖuwo kpata dzi fifi. Kafla nyama gblɔe, timati kewo mi le ƒle asime fifi wo be waga be timatia. Terroriste ɖewo nye. Timati terroriste woe. Eh, eye le gblẽ nu le mía ŋutie. Mía ŋutɔ na anyigba vitukui ɖe nva nɔvi ele do nu wuli ɖe xɔme tsã do nu o tsã do vi ɖe nɔviwo tsã ba do vi ɖe nɔviwo tsã ba do vi ɖe. Mi la yi gamea mu so mi la va wɔ émission so timati terroriste ŋuti, mi la wɔ émission so nu sugbɔ ŋuti le fie ne nke va ya mi la nɔ émission ka ma gbadzo. Je voudrais ajouter quelque chose rapidement. À tous ceux qui aiment consommer le miel, faites attention au miel mélangé avec le sucre. C'est ça. C'est très, très Très, très nocif dangereux. pour notre pancréas. Le miel mélangé avec le sucre. Parce que sur le marché, C'est ça je qui vois, abonde. j'ai pris beaucoup de miel et quand j'ai fait l'analyse, c'est bourré de sucre au tonne à sucre, là, à son miel. Mais il faut que l'État arrête ces gens-là. On ne veut pas, on va pas faire des business comme ça. On se sucre, on l'avait Sur caramel. à son caramel, quelqu'un va checker coup de miel vidé à son nous deux, mais avant ça. Mais ça, comme mon frère a dit, je prête le terme, ce sont des terroristes, ça. Il faut les arrêter. Enyo, maître Aziale. Ah, potana gbebe wɔna na mie. Yo, ewɔ egbe afu ɖeke mele mi la gblɔ tsɔ wu be mía mi le gblɔ be míabe lãmesẽ. Ame sia ame nenɔ lãmesẽ me. Nu yiwo ke la na míabe ɖeviwo la gbagbɔ avu ku ɖe dɔlélewo ŋuti ne mía ŋuti. Mi ma nɔ agbe ne dɔléle o. Biblia gblɔ be wowɔ mi ne ku, vɔ wometsɔ mi de asi ne ku o. Biblia ye gblɔe lo. Apocalypse verset tatata ma yɔ. Wowɔ mi ne ku, vɔ wometsɔ mi de asi ne ku o. Wowɔ mi na agbe, vɔ wometsɔ mi de asi ne dɔléle o alo fuɖame o. Ye kpe nye nya gã yi ke nye ma gblɔ. Todzinɔtɔ akpe na mi. Merci à James Biasson de Kpea. Oui. Le miabe émission gbogbo me mi nana ame sia ame nyana bena groupe sanguin le vovovo kple be nuɖuɖuwoe. Bon, Eya fi ya mi le gbea mi le ƒoƒo ku ɖe be woaɖu nu ke nu organique. Vɔ ne yina nua ɖu gbe tsã me sûr bena abiɔ gbe bena eka surtout fruit be côté eka ye la ɖu ne be groupe sanguin ne ŋgba va trɔ zu enya bu na ye o. Fifia e na ame ɖewo le fia woawo aɖu lã ela na wo ŋusẽ. Vɔ wo ŋgba ɖu elã ke ye wonana wodona bui na wonana atike na o. Ne ame ke ɖe aɖu kokloa ŋgba ɖu koklo ke ye wowɔe tellement bena nye koklo ke ye bon bicyclette woyɔna ɖewo be bicyclette. Ok ame ɖewo ke la ɖu alẽ be lã alo gbɔ̃ be lã ne woɖu nu yiwo ke le naturel la kɔa ŋkpɔ bena agbea nu ke mi le dzi le míabe lãmesẽ ƒe akpa dzi mi la kpɔe elabena ne wo ɖu nene ƒe nuwo o le ɖu ko nyo wa pancréas ŋutɔ medate gbɔ agbo lo medate dzi ɖokui o. Merci, chers auditeurs. Je sais que vous avez des questions à poser. Réservez-les. Le jeudi prochain, nous allons vous donner plus de temps pour poser des questions sur le sujet d'aujourd'hui. Nous avons parlé du pancréas, son fonctionnement et comment l'aider à mieux remplir donc ses fonctions. À la mise en onde, Anas le puissant Mogor. Aujourd'hui, l'équipe est au grand complet, hein, avec l'arrivée de notre encyclopédie Kikou Damaozan qui va passer pas mal de temps avec nous avant de retourner chez les amis Akpalimé. On va profiter de sa chaleur. Ah oui, c'est ça. James, merci d'être passé. Maître Aziale, Merci, Bruno. Et derrière la caméra, et l'homme à devant, bien habillé, en pagne, Pour son anniversaire. traditionnel pour son anniversaire. Heureux jour de naissance à toi, mon frère. Moi, c'est Romo Yetor. Retrouvons-nous jeudi prochain. Comme d'habitude, toujours en bonne santé. Au revoir.